Ҫумӑрта уяв ансамбль алӑ ҫупатпӑр. Уяв ансамбль пирӗн, юратнӑ ансамбльмӗр. Матур, матур, матур. Тавтапуҫ уяв. Хаклӑ тӑвансем, ҫеҫпӗлҫӗсем, чӑн-чӑн чӑвашсем, чыс та мухтав сире паянхи ӑшӑ, илемлӗ ҫуллахи каҫ ҫакӑнта аслӑ Ҫеҫпӗлӗмӗр патне пуҫтарӑннӑшӑн. Куратӑр, Шупашкарӑн ҫак кӗтесӗ юлашки уйӑх хушшинче, уйӑх ҫурӑ хушшинче тӗпрен улшӑнчӗ. Мӗнле ӑҫтан пуҫланчӗ, мӗн пулса иртрӗ? Кӑҫалхи июнӗн вунпиллӗкмӗшӗнче эпир ҫакӑнта Ҫеҫпӗле асӑнса асӑну митингӗ ирттертӗмӗр. Пуҫласа юлашки Нумай-нумай ҫул хушшинче Ҫеҫпӗл палӑкӗ патне пуҫ тайма, чӗрӗ чечексем хума килчӗҫ республика ертӳҫисем Михаил Васильевич Игнатьев, республика Пуҫлӑхӗ тата Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Алексеевич Попов. Михаил Васильевич курчӗ те ҫакӑнта мӗн тери кивелсе ҫитнине, плитисем, тавралӑхӗ, йывӑҫӗсем веҫ кивелсе ҫитнӗ, хушрӗ ҫӗнетме Ҫеҫпӗл скверне, тӗпрен улӑштармашкӑн ҫавӑн хыҫҫӑн хӗрӳ ӗҫ пуҫланса кайрӗ. Куратӑр, халь кунта хамра та намӑс мар килмешкӗн хӑнасене илсе килме те кунта намӑс мар. Айтӑр-ха алӑ ҫупатпӑр республика ертӳҫисене тав туса. Кӑшт каярах Михаил Васильевич кунта хӑйӗн юлташӗсемпе килсе ҫитмелле. Эпир ӑна ӑшшӑн кӗтсе илӗпӗр. Ҫапла вара паян Шупашкар хулин кунӗ. Мӗншӗн эпир поэзи уявне ҫакӑнта паян тӑвас терӗмӗр? Пӗрремӗшӗ, калап та-ха, савӑнмалӑх сӑлтавӗ пур. Ҫеҫпӗл скверӗ тӗпрен ҫӗнелчӗ, улшӑнчӗ, илемленчӗ. Мана Ҫеҫпӗл халь кулса тӑнӑ пек туйӑнать. Эп ун ҫине пӑхатӑп та савӑнать Ҫеҫпӗл. Ӑҫтан-ха савӑнмӑн? Тата тепӗр япала. Хула кунӗнче те чӑваш сӑвви янӑрамасассӑн, чӑваш юрри янӑрамасассӑн тата хӑҫан янӑрамалла ҫапла вӗт-ха. Вилнӗ кунӗ Ҫеҫпӗлӗн, вӑл июнӗн вунпиллӗкмӗшӗ, ун чухне савӑнаймастӑн, ташлаймастӑн кунта. Вӑл хаваслӑх уявӗ мар вӑл, асӑну кунӗ. Ҫуралнӑ кунӗ ноябрӗн вунулттӑмӗшӗ, ун чухне сивӗ, юр ҫӑвать, пӑр ҫӑвать тепӗр чухне. Ун чухне те питех меллӗ мар, анчах та вӑт шӑпах Шупашкар кунӗн кунӗнче эпир ҫакӑнта пуҫтарӑнса уяв ирттерни ман шутпа питӗ вырӑнлӑ. Малашне кашни ҫул тӑватпӑр эпир ҫак уява Шупашкар кунӗнче. Кашни ҫул, ҫул ҫакӑнта пуҫтарӑнӑпӑр. Малашне нумайрах та нумайрах пуҫтарӑнӑпӑр. Паян ку пирӗн пуҫламӑшӗ. Чӑннипех те питӗ пысӑк пуҫ ӗҫ пулса иртрӗ ҫак кунсенче. Чун савӑнать. Халӗ эпӗ сӑмах парасшӑн пирӗн республикӑн культура министрне Вадим Петрович Ефимова. Кӗтсе илер. Вадим Петрович Ефимов. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, чӑн малтанах хула кунӗ ячӗпе Шурӑ Шупашкар кӑҫал августӑн вунтӑххӑрмӗшӗнче хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Валерий Владимирович каларӗ ӗнтӗ, хуть те хӑш кун пулсассӑн та вӑл августӑн юлашки виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗ ҫак уяв малалла вӑй илсе аталанса пырасса шансах тӑратӑп. Ку вӑл пирӗнтен килет, Валерий Владимирович. Чӑнах та, ҫакӑнта нумайрах та нумайрах ҫынсем пуҫтарӑнасса, чӑваш юррисем, чӑваш сӑввисем мӑнаҫлӑн янрасса эпир кӗтсех тӑратпӑр. Ҫамрӑксене валли вӑл хӑйне евӗр чӑвашлӑха сыхласа хӑварма питӗ пулӑмлӑ пӗлтерӗшлӗ япала ҫак. Валерий Владимирович каларӗ ӗнтӗ, кӑҫал пуҫласа Ҫеҫпӗлӗн асӑну кунӗнче, июлӗн вунпиллӗкмӗшӗнче, июнӗн вунпиллӗкмӗшӗнче эпир кунта пуҫтарӑнтӑмӑр. Питӗ пысӑк литература ҫавра сӗтелӗ форум ирттертӗмӗр. Ҫакна ирттерме пуҫла пире пулӑшнӑ ҫынсене паян тав сӑмахӗ калас килет. Чӑн малтанах Чӑваш автотранс Канаш, Канашри пассажирпа автотранспорт предприятийӗн филиалӗн пуҫлӑхне. Степанов Владимир Николаевича. Канаш райпо председателӗн пуҫлӑхне Павлов Валерий Аркадьевича. Тепӗр хут уяв ячӗпе, хула кунӗ ячӗпе пурсӑра та ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатӑп. Уяв ячӗпе! Тавтапуҫ. Алевтина Васильевна ӑста мана пулӑшрӗ, тархасшӑн. Эпӗ те Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ ячӗпе ҫак сквера, сӑмах май каласассӑн, ку таранччен скверӑн статусӗ те пулман хулара. Халь малашне официаллӑ майпа ҫак вырӑн Ҫеҫпӗл Мишшин Шупашкарти скверӗ пулать. Официаллӑ майпа. Лайӑх вит-ха, лайӑх. Эпӗ те хам енчен Ҫеҫпӗл Мишши фончӗ енчен сквера илемлетме, ҫӗнетме, юсама пулӑшнӑ хастар ҫынсене. Чи малтанах эпӗ ҫакӑнта тухма ыйтасшӑн Олег Вениаминович Скворцова, Зеленстрой уҫӑ акционерсен обществин директорне. Тархасшӑн, Олег Вениаминович. Тата Тавтапуҫ. Питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ ҫакӑнта Владимир Николаевич Баряев, Зеленстрой уҫӑ акционерсен обществин прорабӗ. Тархасшӑн, Владимир Николаевич. Браво, вы молодец. Он даже, наверное, здесь ночевал. Владимир Николаевич Чапурин, вӑл кунта-и, кунта мар-и? А? Да. Вӑрмар чӑвашӗ Владимир Чапурин Владимир Николаевич. Да, алӑ ҫӗклетпӗр. Так. Василий Николаевич Яковлев, Шӑмӑршӑ чӑвашӗ, Пуянкасси чӑвашӗ кунта пулмалла. Вӑл та питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Эпӗ малтан чӑваш мар пуль тенӗччӗ. Аҫу Кавказ ҫынни пуль тенӗччӗ. Чӑваша килтӗн кайрӑн, э? Саламлатпӑр, чыста мухтав. Чӑнах та, укҫашӑн мар ӗҫлерӗҫ ҫакӑнта ӗҫлекенсем. Ҫеҫпӗле юратса, чӑваш халӑхне, чӑваш поэзине юратса ӗҫлерӗҫ. Чыста мухтав. Кайран кунта йӗри-тавра курӑк шӑтса ӳсет. Галина Петровна Гаврилова Зеленстрой уҫӑ акционерсен обществин тавралӑха сиенлӗ следес тӗлӗшпе ӗҫлекен хастар ҫынни кунта-и? Галина Петровна Гаврилова. Кунта бар, да? Директор ӑҫта? Олег. Олег Вениаминович. Каран, пара, дорогая. Телевизор пулмалла. Так. Алексей Вячеславович Васильев. Кунта-и? Алексей Вячеславович Васильев алӑ паттӑр мӗнле тӑрӑшса ӗҫлерӗ вӑл. Анатолий Вениаминович Андреев, коллег Зеленстрой. Кунта-и? Кунта ҫук. Олег, тархасшӑн. Юрий Петрович Петров, Сантехсервисче ООО организация, тархасшӑн. Мотор. Алексей Анатольевич Герасимов, коллег Сантехсервис Ч организация, Педоматор Чӑвашачи. Тата Елизавета Филипповна Павлова, Зеленстрой. Кунта его, хыттӑн алӑ ҫупатпӑр. Маттур. Саламлатпӑр. Вот ҫакӑн пек тусан пулать вӗт-ха, ҫапла ведь? Халь ку сквера кӑна мар, ку палӑка кӑна мар, хула пуҫлӑхӗсем ытти палӑксене те, ытти скверсене те, бульварсене те илемлетме тытӑнчӗҫ. Ҫапла вара, тӑвансем, паян поэзи уявӗ. Шупашкар вӑл Тверь облаҫӗн тӗп хули мар, Ярославль облаҫӗн тӗп хули мар. Шупашкар вӑл Чӑваш Республикин тӗп хули. Ҫапла ведь вӑл пирӗн хула. Кунта эпир хуҫасем, эпир кунта савӑнатпӑр. Кунта пирӗн тӑван чӗлхе тӗп вырӑнта пулмалла. Кам юратать чӑваш чӗлхине, ҫав чӑваш халӑхне юратать. Кам юратмасть чӑваш чӗлхине, ҫав пире кирлӗ мар. Эпӗ чи малтан сӑмах парасшӑн Ҫеҫпӗл кинофильмран Ҫеҫпӗл рольне вылянӑ пирӗн хӑватлӑ, мухтавлӑ артистӑмӑра, поэта, режиссера, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреатне Иосиф Александрович Дмитриева кӗтсе илер! Иосиф Дмитриев, хӑй! Хӑҫан та пулин ҫав Туркай пек калаҫма вӗренеймест Куҫлӑх илсе килмен, куҫ япӑх курать. Кӗрсе илер тесекне. Ҫакӑн пек уҫӑ кун, хитре кун Ҫеҫпӗл ҫав тери хурлӑхлӑ сӑввисене вулас килмест. Вӗсем ытларах шухӑшлаттараҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсене пӗччен чухне пӗччен ларса вуламалла. Халӑх ҫинче чухне халӑха чӗнсе каланине вула. Чӑн чӗрӗлнӗ. Эй, ваттисем! Иртнӗ ӗмӗрӗре асап чӑтса ирттернисем. Мӗн авалтан чӑваш чӗлхи асап чӑтни аса килет-и сире? Сире аса килет-и авалхи шухӑшлӑр-ха, астӑвӑр, ваттисем. Чӑваш ҫынни авал чухне пуҫне чиксе шӑппӑн ҫӳренӗ, тункатаран та шикленнӗ. Чӑваш чӗлхи асап айне путарӑннӑччӗ ун чухне. Эй, ваттисем! Эй, ват ҫынсем! Авал чӑваш асаплӑ пулнине ҫамрӑксене каласа парӑр. Тӑван ҫӗршывӑн капӑр чӗлхине ялан савӑма хушша хӑварӑр. Эй, ваттисем, пӗтӗм чӗререн сире пиллетпӗр ыр пилпе, эсир асапсене парӑнманнипе чӑваш чӗлхи чӗрӗлчӗ вилӗмрен. Кӑвак хуппи пӗлӗт тӑрӗнчен чӑваш ҫӗррине ҫутатса ячӗ, тӑван ҫӗршыв чӗлхи хӑвачӗ чӗрӗлсе тӑчӗ вилӗмрен. Чӑваш чӗлхи текех чухӑн мар, чӑваш чӗлхи чӗрӗлчӗ вилӗмрен. Эй, чӑвашсем, пӗтӗм чӗререн чӑн чӗрӗлчӗ! Тесе кӑшкӑрар. Чӑн чӗрӗлчӗ. Эсир тата вӗри чунсем, кӑвар чунсем, яшсем, хӗрсем каҫ-каҫ урамсене тухса, кӗвӗллӗ юрсем хурса Тӑван ҫӗршывӑн чӗлхине мухтав тума манса кайман-и? Чӑваш чӗлхин хӗвеллӗ илемне чунтан савса тӑма манман-и? Пур ҫамрӑксем ҫунат хушар, чӑваш чӗлхи чӗрӗлчӗ вилӗмрен. Эй, ҫамрӑксем, пӗтӗм чӗререн чӑн чӗрӗлнӗ тесе кӑшкӑрар. Тӑван ҫӗршыв вӑрманӗсем, чечек тӑхӑннӑ улӑхсем, чӑваш чӗлхин хӑвачӗ кӑмӑлне мухтав юрри шавласа янрӑр, авал асап чӑтнӑ вырӑнне чӑваш чӗлхи хӑватлӑлантӑр. Сӗм вӑрмансем шавласа ларӑр, чӑваш чӗлхи чӗрӗлчӗ вилӗмрен, уйсем-варсем вӗҫе-вӗҫемрен чӑн чӗрӗлнӗ тесе ян ярӑр. Чӑваш чӗлхи текех чухӑн мар, чӑваш чӗлхи чӗрӗлчӗ вилӗмрен. Эй, чӑвашсем, пӗтӗм чӗререн чӑн чӗрӗлнӗ тесе кӑшкӑрар. Иосиф Дмитриев, алӑ ҫупатпӑр. Тавтапуҫ, Иосиф Александрович. Халӗ эпӗ сӑмах парасшӑн чӑваш чӗпписене, пӗчӗк ҫеҫ пӗлҫӗсене пирӗн пата ятарласа Вӑрнар районӗнчи Нурӑс Калинин шкулӗнчен ачасем килчӗҫ сӑвӑ калама. Вӗсене ертсе пыраканӗ ҫак шкулӑн директорӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учительници Татьяна Павловна Ефимова алӑ ҫупатпӑр. Татьяна Павловна, тархасшӑн килсе халӑха саламлӑр-ха. Ятарласа килтӗр вӗт Калининран. Тархасшӑн паллаштарӑр ачасемпе. Иртсе пырсассӑн эпӗ ҫак тӗлтен шав тӗлӗнетӗп хамӑр ҫӗртен. Вӗренӗ ҫил, ҫӑванӗ юр ҫӳлтен, пачах та хӑрамасть вӑл сив хӗлтен. Лӳшкет-и ҫумӑр е хӗвел хӗртет, ҫак пурнӑҫшӑн вӑл пурпӗр хӗпӗртет, халӑхӑма вӑй-хал хушса кӗртет, ӑна курсан ҫунат хушас килет. Ҫӗршывӑма телей те ыр сунса, пуласлӑхӗшӗн хыпӑнса ҫунса, тар кӑларса паян ӗҫлемелле, кӑвар чӗреллӗ, чӗрӗ Ҫеҫпӗлле. Ял-йыш савать, хула та савӑнать, чӗресенче ҫак сывӑҫ пурӑнать. Мухтав ялан вӗҫевлӗ палӑкне уҫса хӑварнӑ пурнӑҫ алӑкне. Хитре, тирпейлӗ шурӑ Шупашкар, ял ачисемсӗр шутсӑр шурӑ мар. Ялта та сахаланчӗ халь йӑмра, чӑвашлӑх пурпӗрех шухӑшӑмра. Эпир черчен те ҫеҫпӗл ҫеҫкисем, анчах пуҫа усма пӗлменнисем сӑввисене вулатпӑр ҫӗнӗлле, ҫак сывлӑшпа сывлатпӑр Ҫеҫпӗлле. Ма тесессӗн урӑссем пултаруллӑ чӑвашсем. Маттур! Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, юрататпӑр Ҫеҫпӗле, юрататпӑр ҫӗршыва, тӑванӑм чӑваш халӑхне чӗререн юрататпӑр. Паянхи кун ҫак ачасем пирӗн ҫапла калама пултарни, вӑл чӗререн тухакан сӑмахсем. Пурӑнатпӑр-ха, юлташсем, пурӑнатпӑр. Пирӗн чӗлхе те пурӑнтӑр, пирӗн халӑх та пурӑнтӑр. Ҫапла пултӑр. Халӗ эп куратӑп кунта чечексемпе килнӗ хӑшӗ-пӗрисем тархасшӑн Ҫеҫпӗле юратса, хисеплесе Ҫеҫпӗл палӑкӗ патне чечексем хуратпӑр. Тоня, Тоня, маска, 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 пӗр за маска сейчас, я каланӑ Оля, я каланӑ Надо по камеру. Килсе мухтав, тавах. Халӗ вара эп сире саламлама сӑмах парасшӑн Чӑваш Республикин профессиллӗ писательсен союзӗн председательне, Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Сергей Лукьянович Павлова кӗтсе илер. Ырӑ кун, туссем! Пурне те уяв ячӗпе, чӑн та паян ҫав тери пысӑк уяв. Пӗтӗм хулашӑн, унсӑрӑн пуҫне, унсӑрӑн пуҫне уйрӑмах пирӗншӗн. Пӑр-ха, чӑнах та, Ҫеҫпӗл утравӗ палламаралла мар улшӑнчӗ. Ҫавӑншӑн ҫак ӗҫе пуҫаракансене, ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртекенсене, хула пуҫлӑхӗсене, строительсене, унтан те ҫак тавралӑха илем кӗртекенсене нумай кунта асӑнчӗҫ. Пурне те ҫыравҫӑ ячӗпе тав тӑвас килет. Ҫакӑн пек вырӑнсем пирӗн хулара йышлансах пыччӑр. Вӗсем пире яланах илччӗр, илччӗр. Эпир вара ҫавӑнта пухӑнса кунта ҫеҫ мар, ытти ҫӗрте чӑваш сассине, чӑваш сӑмахне ытларах янратар. Поэзи уяв тетпӗр те, паллах, эп сӑвӑ ҫырма. Пӑрахни те 30 ҫул техлӗ ҫул, ҫавӑнпа паллах вулас килет. Эп паянхи уяв валли ман куҫ умне пурӑнчӗҫ Георгий Ильхи сӑввисем пӗрне вуласа парас тет. Паллах, пит савӑнӑҫлах мар пуль те, каҫар. Ҫеҫпӗл юлашки каҫ. Манми тӑвансем каҫарӑр, манми чун варлисем каҫарӑр, каҫа каятӑп таврӑнми. Сас пулчӗ тӑвӑнчӑк каҫарӑр, ҫул пулчӗ пӑрӑнчӑк каҫарӑр, каятӑп таврӑнми. Айван ҫуратнӑшӑн каҫарӑр, ҫынна юратнӑшӑн каҫарӑр, каятӑп таврӑнми. Хаяр сунманшӑн та каҫарӑр, пуйма ҫутманшӑн та каҫарӑр, каятӑп таврӑнми. Савса ӗлкӗреймен каҫарӑр, ҫырса ӗлкӗреймен каҫарӑр, каятӑп таврӑнми. Ман шутпа Георгий пӑртак йӑнӑшнӑ пуль. Ҫеҫпӗл ниҫта та кайман, Ҫеҫпӗл яланах кашни кун ир те каҫ пирӗнпе. Давай. Тепӗр хут калатӑп, ку поэзи уявӗ вӑл ирӗклӗ сӑвӑҫсен ирӗклӗ уявӗ пулать яланах. Кам мӗнле сӑвӑ калас тет, мӗнле чӗлхепе калас тет, тархасшӑн калӑр, хӑвӑр сӑвӑрсене калӑр кунта, урӑх поэтсен сӑввисене калӑр, янӑратӑр кунта поэзи, ҫапла ведь-ха? А сейчас я хочу предоставить слово лучшему другу чувашского народа. Он душой и телом украинец, но настолько влюблен в Чувашию, настолько прекрасно знает нашу поэзию, нашу литературу. Это Виктор Викторович Овчаров. Давайте встречаем выдающийся поэт, переводчик Виктор Овчаров. Спасибо на добром слове. Я позволю себе начать со стихотворения, посвященное нашему прекрасному городу. Шубашкар называется. Я в имени твоем, о град, его шуршании рад услышать шуршание дождя по крыше и песни стародавний лад. Той старой песни наугад, дошедший вот столетий тише до наших дней. Не глазом свыше, а нежным шепотом услад. В шершавом шелесте согласных мне удалось прочесть вчера согласие давних дум прекрасных о том, что раньше хмель утонет, чем дух непонимания тронет два сердца, Волги и Днепра. Это стихотворение навеял мне Яков Гаврилович Ухсай, с которым мы были близкими друзьями. И в то же время он попросил меня перевести одно его стихотворение. Говорит, меня много переводили, но эпические в основном вещи. А вот лирика, у меня есть и лирика. Лирику почему-то не очень охотно переводили. Вот попробуй переведи. Я рискнул, попробовал перевести. Сейчас я вам представлю это стихотворение. Сквозь густую ласковую лунность я иду знакомую тропой. Звездная, немеркнущая юность широко мерцает надо мной. Мир притих в серебряном сиянии, рощи зачарованно тихи. Я читаю звездным расстоянием Лермонтова звездные стихи. Тает грусть в душе от слов высоких, Веселее струится лунный свет, И легко, сломив земные сроки, Кажется, со мной идет поэт. Даль видна от края и до края, Со звездой говорит звезда, Звездных тех речей не прерывая, Мы идем в неведомую даль. С вашего позволения я хотел бы прочитать еще одно стихотворение, посвященное от завода. Кстати, он работал на этом заводе, на улице, значит, забыл, как улица называется, но и важно. Николай Смирнов был такой замечательный человек. Я Пограничкин попросил меня написать о нем очерк. Я побывал там, посмотрел, повстречался с его близкими, родными, с его невесты, которая, к сожалению, так и не стала его женой. И вот появилось такое стихотворение. Называется «На границе». В тишине пограничной заставы возле свежих геройских могил попросил я у Бога не славы, а чтоб землю росой окропил. Дай, взмолил я, живительной влаги, отведи от полей недород, чтоб народ мой в любви и отваге жил, не зная геройских забот. И услышал Всевышний мой голос, и спустился с алмазных небес, и обжег мое сердце глаголом, ну а что ты попросишь себе? Сколыхнулась лукавая сила, но провидя грядущие дни, я сказал, дай мне, Господи, сына, чтобы было кому схоронить. Спасибо. Браво. Виктор, Виктор Овчаров, Хамриал. Халӗ эп сӑмах паратӑп Анатолий Ильич Кибече. Пурсӑмӑр та пӗлетпӗр, Ҫеҫпӗл Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫеҫпӗл ялӗ халь вӑл пирӗн республикӑри культура центрӗсенчен пӗри. Пӗлетӗр унта асӑну комплексӗ, Ҫеҫпӗл Мишшин тӑван ҫӗршывӗ ятлӑ асӑну комплексӗ. Унта музей та питӗ чаплӑ, унта шкулӗ те чаплӑ, унта культура керменӗ те чаплӑ, паркӗ те пур. Ҫыннисем те лайӑх. Канаш ентешлӗхне ертсе пырать Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Ильич Кибеч. Ырӑ кун пултӑр, урӑ кун пултӑр. Эп каланӑччӗ ӗнтӗ, Шупашкарта икӗ тӗрлӗ пурнӑҫ. Пӗри пирӗн пурнӑҫ, тепри унтан-кунтан килнисен. Эпир паян вот куратпӑр пирӗн пурнӑҫ ку, пирӗн пурнӑҫ. Чӑваш маршӑн эп кам-ши? Те ытти ҫынсем хушшинче тен мана та курнӑ пуль. Ятӑма та илтнӗ пуль, илтнӗ пуль те маннӑ пуль. Ма тесессӗн эп вӗсемшӗн нимле начальник те мар, укҫа тӳлекен те мар, хваттер паракан та мар. Ма тесессӗн ыттисем, унтан-кунтан килнисем, эп ҫырнине вулайман, ман юррӑма юрлайман. Ӑҫтан пӗлччӗр эп камне, мӗнлерех ҫын пулнине хӗрхенетӗп вӗсене, чунпа чухӑнскерсене. Ӗмӗр сакки мӗнлине, пурнӑҫ тутӑмасене мӗнле пурӑнмаллине чухлаймаҫҫӗ чӑваш пек. Тен, ҫавӑнпах ҫич ют пек халь ҫӳреҫҫӗ чӑвашра, сӑмсисене каҫӑртса, хӑйсене мӑнна хурса, ҫӳрекенсем ҫӳреччӗр, тиркекенсем тиркеччӗр. Пирӗн хамӑр пурнӑҫ пур, пирӗн хамӑр турӑм пур. Юттисемшӗн эп ҫукки, вӗсем мана пӗлменни, маншӑн ниме те тӑмасть, чӗрем пӗртте ыратмасть. Пӗрле тӑрса юрлама манӑн тӑван халӑх пур. Чӗрем туллин мӑнаҫланма маншӑн чӑваш тӗнчи пур. Вилӗмсӗр Ҫеҫпӗл ода. Тахҫан авалтан кӗтнӗ Ҫеҫпӗл, эс ҫитрӗн пире ыр сунса. Камсем сӑвӑҫа вилнӗ теҫҫӗ, калаҫҫӗ ҫакна йӑнӑшса. Эскил ентеш шанчӑк ҫуратран, ҫутатран пуласлӑх ҫулне. Хӗрӳ сӑмахпа эс варатран чӑвашӑн салхуллӑ чунне. Вырхарӑсланулӑ пек утар, хастарлӑ чӑваш ачисем. Ялан харсӑр Ҫеҫпӗл пек пулар, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Ан юлӑр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Аман, сана канӑҫ пӗр танлӑх, вӑй пулнӑ чи шаннӑ йыхрав. Эс пирӗншӗн ӗмӗрлӗх чӑнлӑх, сасуда янравлӑ шӑнкӑрав. Вилмен эсӗ Ҫеҫпӗл пурнатӑн, чӗрӳ. сан тапма чарӑнман. Хӗвел пек ҫиҫсе эс тӑратӑн, ялавӑн курнатӑн ялан. Пӗр харӑс тӑнулӑп пек утар, хастарлӑ чӑваш ачисем. Ялан харсӑр Ҫеҫпӗл пек пулӑр, ан юлӑр кун-ҫул утинчен, ан юлӑр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул утинчен. Ан юлӑр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул утинчен. Анатолий Килеч, ай-яй-яй, ӑҫтан пулма пӗлнӗ, э? Ӑҫтан пулма пӗлнӗ? Кӑҫал 75 ҫул тултарать ҫак вунҫиччӗри каччӑ, э? Матур, хыттӑн-хыттӑн алӑ ҫупатпӑр Анатолий Килече. Матур. Ну, халӗ эпӗ, паллах, ҫакӑнта тухма ыйтатӑп Раиса Сарби сана. Кӗтсе илер! Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ Раиса Сарби!